Ito ang DWTK. Wow! Smile Radio FM Masbate Breaking News. Breaking News. Malipay na binaton sa lokal na gobyerno sa Cawayan ang panibag-o na alokasyon halis sa gobyerno nasyonal para sa mga bago na kalsada sa nasabi na lungsod. Inidagdag na konstruksyon sa konkreto na kalsada sa mga barangay sa Cawayan sa idarom sa PRDP o Philippine Rural Development Projects. Una na sinabi ni Mayor Edgar Condor ang importansya sa accessible na mga agihan sa sarakyan sa mga interior barangay sa Cawayan, lalo sigun sa iya ang mga coastal barangays na nagadara sa potensyal na mga produkto halis sa municipal waters o kadagatan sa lungsod. Sinabi pa sa Mayor na ini na project sa PRDP makapokusog sa ekonomiya sa Cawayan, partikular sa mga investor sa punong o fish pond dahil pasabol na di umano ang delivery sa mga produkto. Matapos ang usad na meeting Biyernes, Mayo 17, 2024 sa Municipal Hall sa tungan ni Mayor Condor kag mga representante sa gobyerno nasyonal, ginaasahan ang pagtuna sa bago na kalsada sa PRDP sa masunod na bulan sa Hunyo sa ninatuig. Para sa Wow Smile Radio, Masbate Newsline, ini si Edwin Gadia, nagbabareta sa Wow Smile Radio, Masbate, palangga ka. Ito ang DWTK 92.7. Wow! Smile Radio FM Masbate Breaking News. Breaking News.